lavaret diwar va goût. Ya, ya, zo, n'eus goulennet diganin. Valera. Ya. Voilà. Goulennet en deus diganin dont just war-lerc'h al laz-kanañ, mouezhioù brav, hein. Evit digeriñ klas. Satahe an afer, satahe un enor eo memes kwa, evidoun-me, setu. O re, re e kavan memes tra. Setu em eus soñjet pediñ tud da lavaret deoc'h gwelloc'h evidoun-me perak, perak ha penaos e teuont da Blouzegnel. Pep hini d'e dro. Setu e laoskan anezho lavaret dezho unan. An hini kentañ. Me, bep bloaz, bep bloaz e teuan da Blouzegnel. N'eo ket diaes, ar wech kentañ me oa aze dija. Ha da c'houde, 'm eus loupet gwech ebet, gwech ebet. Me 'm eus va anv war ar gador aze e-kreiz aze evel-just. Ah ya, bep bloaz e teuan, memes d'ar plas ha tout evel-just. Da bell e teuan. En tu all da Groaz ar Rod. Ah ben, ya, ya, ya. Setu, keit a vezañ deuet, bon, e choman evit an div abadenn, goude lein ha d'an noz. Ur priz 'vez graet din. Me zo deuet da ganañ deoc'h ur ganaouenn hiziv e Plouzeniel gant kamaradezed eus ar skolaj. Rediet omp bet da zont gant ar c'helenner sonerezh. Setu kanañ a reomp deoc'h ur chañson diwar benn Liberta. Forzh petra, ni hon eus desket an ae dija er c'hlasoù bihan-bihan-tout, setu. Forzh petra, forzh petra. Met n'hon eus ket a joaz kar kontañ a raio evit an notennoù e fin ar bloavezh. Setu c'hellan ket lavaret ez on klañv pe un digarez bennak, setu ret on aze. Hag ouzhpenn, ar gwashañ tout, Va zud a vev e-barzh ar sal. Ha ne gomprenan brezhoneg ebet. Ha me gav an epatan ar veilhadegoù. Surtout hini Plouzeniel abalamour e vez lazhet ar gouleier e-barzh ar sal. Du paotr kechamant. Setu me 'm eus ijinet er c'hombin, er c'hombin epatan, evit dont da welet Channig Toullboulig. Anavezoc'h ket Channig Toullboulig? Oh, deo ur vaouez bon, ma ket yaouank, yaouank-flamm, ken a me fin gant restachoù mat vez graet soubenn à peu près. Ha setu ar pezh hon eus ijinet, ijinet. Siloù. Bon, pa vez an trede pe ar pevare e tont war al leurenn amañ evit kanañ pe, pe gontañ, ha pa vez tout ar re all o strakañ en o daouarn, me e c'hellan sortial hep bezañ gwelet re quoi hein, met forzh penaos ma vezan gwelet sortial an dud a soñj dezho ba 'm eus chati gant va frostat pe un dra bennak. Forzh penaos an hanter eus ar gwazed barzh ar sal a gompreno ket. Ha da c'houde neuze, Channig, d'he zro, a savo ivez, hop, er-maez, 'Semblez ganin-me d'ober ar pezh a soñjoc'h quoi. Oh, ur c'hard-eur, ur c'hard-eur ma un hanter-eur a-wechoù, hein, zo mat. Mais evit bezañ propoc'h e teuomp en-dro a-raok an nean, komprenez peus? Evit, bon, ya, evit non pas bezañ gwelet, pep hini, me da gentañ ha da c'houde, Channig ivez a zeu en-dro. Ha gwellañ tout ez eo pa vez pezhioù-c'hoari. Ar re-se, c'hwi 'oar, a vez a-wechoù gwall hirik. Setu hon eus muioc'h amzer ivez kwa evit Mais ya met sioul ger ebet da va wreg Soaz hag a zo hini ma Me a zo kelenner brezhoneg hag etnologiezh e skol-veur Roazhon. Roazhon daou. Ur gwir blijadur eo evidon, dont betek Plouzeniel, kar klevet a ran gwir brezhoneg ar vro, gwir blaz ar yezh, yezh ar Gelted. Super! Ah, c'est super l'éveillé! C'est super! Il faudrait qu'il y en ait davantage! Là, tu entends le vrai breton. Voilà, le breton comme avant. C'est super l'éveillé. Voilà. Alors. Nann, ne 'z in ket! Ne 'z in ket da Plouzeniel! Gwelloc'h 'vit nac'h em d'ober tribledi. Ah, gwelloc'h 'vit nac'h peus d'ober. Ya, ma 'z achez d'ober war-dro ar jardin ivez, ma tehe pe boutika tout an traoù a zo diskempenn 'ba an ti. Ya, met chomez ket nemet da sellet dec'h an tele ha goude d'ar gousk aze les chiffres et les lettres. Ya, ya, abaoe 20 vloaz m'out sellet les chiffres et les lettres, hag e peus ket gellet ober muioc'h evit gerig pevar bon, pevar lizherenn da muiañ tout. Setu hein, peus ket un dra kalz da lavaret. Ha da c'houde evit gortoz da soubenn, un question pour un champion. Ya, chom a rez da louevañ diwar hennezh, ya. Hag champion, sacré maout, ya, super. O peoc'h din, din ket. Ha forzh penaos an ahez zo mat evit derc'hel mat ar spered. N'eo ket eveldoute hanter Alzheimer aze. Petra zo da glevet ha gwelloc'h bezañ bouzar evit klevet neuze va. Ouh, tribel Lanfre. Setu. Ya, ha te, te a chomo da greviñ war da doull. Ro peoc'h din, gwiskoz. Ah, karantez zo, hein. Ro peoc'h din, gwiskoz. Eh, petra... Eh, dont a raio. Ro peoc'h din, kozh. Ya, te, peus ket mont da-unan, forzh penaos, gant da gamaradezed aze. Ha me 'z in ket, setu tout. Ah bah sioù mat. Ma ne deuez ket asambles ganin-me, d'an dek a viz Du, da Blouzeniel, siloù mat, hein, po Yann. Me ne 'z in ket ivez ganez-te d'an 11 da welet ac'hanout Robert ar Barbour gant ar maladed aze evit resev da vedalenn ancien combattant, setu tout. Paket on dare, me 'z aio ivez da Blouzeniel. Va breudeur ha c'hoarezed. Bloavezhioù abaoe bloavezhioù ha bloavezhioù e klevan gant va va farrezioniz e Plougerne e vez anv diwar va goun e beilhadegoù ar vro. Setu evit an taol me a ivez da Blouzeniel. Kemer a rin va bisiklet, hein, hag ur wech paseet ar Groaneg n'eo ket pell Plouzeniel. Met a-raok e rankin mont memestra da Lesneven da di ar c'hemener da lakaat ober un abid nevez, kea. Ah, tout an dud a oar an istor-se. Meuleudi da Berago, gwellañ konter ar vro. Meuleudi da Berago, gwellañ konter ar vro. Ha meuleudi da Joger Moal, Erzen hag ar sentezed, ar baotred hag ar merc'hed a volontez vat a zo c'hober war-dro Beliadeg Plouzeniel. Setu tout, Allez, Beliadeg Plouzeniel.